A yi kpahi a ni yuli tingbani ŋɔ puuni, pukpariba kɔrila shinkaafa ka di nyɛla bɛ kɔrila waligibu ni waligibu. Ban tam mali yaa bɛ tooi n-labiri shinkaafa ka parita, ban mi tam ka yaa bɛ biritimi. Shinkaafa mi bɔri ka a yɛn biri li mi ka kom bela baa puuni ka di biri din sɔŋ li ka di tooi n-chaŋ yomyom ni di zoobu polo. A yi wari binwarita naai di ba bamdi shinkaafa din sɔŋ a ka a laɣiri dibu baligi. Din lahi tooi sɔŋ a ka a wahala gba lahi baligi zaŋ chaŋ a kɔbu ŋɔ polo. A yɛn sabimi binsara chɛ ka di mali yaa ka lahi tooi luhi luɣ shɛli polo a yɛn sali ŋɔ maa di kom yaa ni nyɛ shɛli ni a yɛn tooi gbubi li shɛm ka tiŋgbani ŋɔ mali alaafee. Pukpariba ban be Mali yiŋa bi bɔhinya kadama shinkaafa kɔbu nyɛla din nyɛ yaɣa yaɣa a yɛn koli shɛm n-tooi gbubi li shɛm hali ni di vihisi puuni zaaha. Pɔi ka ti bɔhim dimbɔŋɔnim zaa, di saha a wahala pun bahi yoli, domi a ku lahi tooi m-paagi a tabi ban daŋ tooni la. Amaa ti yi labina ti kpuɣi ti nini lihi, saa yi ku pili mibu, ka a yi yina a yi niŋ vinnyaɣili ka bi tooi n-ko tuuli, ka ti ku sa so ŋun paya la, a dii ku tooi doli a tab ŋɔ maa ka di zooi ti paai a ni di bɔri ni di paai shɛm. Saha shɛli ti ni bɔhim ŋɔ maa, chɛliya ka ti labina ti nya ti ni yɛn gbubi shɛm n-tooi wari binwarita ka tooi sibili ti sa ka di mali alaafee. Tuuli, ti nya binwariti ni be shɛm, a yɛn wari bini kom pini ka di yɛlim ma ka a tooi zaŋ li n-wari a ni yɛn wari shɛm ka di tooi chɛ ka binwariti ŋɔ maa ka di gba mali alaafee. Shɛba bɛn bi biriti shinkaafa, bɛ kul yɛn birila lala, ka shɛba mi beni, bɛ yɛn labilimi ka bi pari. Shinkaafa dolila a ni yɛn tooi kpuɣi li shɛm n-sa li ka di tooi mali yaa zaŋ chaŋ di zoobu polo. Domi gbambilli yi mali yaa, din tooi lahi chɛ ka a gba zaa kɔŋ kpuɣi ka di mali yaa. Bimbirili yi mali yaa, din sɔŋ a di zoobu kam shee. Pɔi ka a ti n-wari binwaritili, chɛli ka ti kpuɣi soya dibayobu din doya ŋɔ. M-bɔhim li, din nyɛ dini? Tuuli, ti baŋmi luɣ shɛli polo ti ni yɛn wari binwarita ŋɔ, ka lahi tooi lihiri li viɛnyɛla. Din pahi ayi, bɛ ni wari shɛli a ni yɛn wari ŋɔ, di viɛlim. Din pahi ata, chɛli ka ti yina ti nya pɔhim shɛli din yɛn be di sunsuuni bee so shɛli din yɛn be di sunsuuni ka pɔhim tooi ŋmɛri li. Din bahindi nyaaŋa, ti ni yɛn gbubi bimbila ŋɔ shɛm ka di ti tooi kpaŋ. Ti lahi labimina ti lihi dimbɔŋɔ pahi. Ti zaaha yina ti baŋ kadama tiŋgbani yi mali alaafee, pɔhim kpɛri di ni. Di bahi bamdi shinkaafa. Di so shɛli di soya maa zaaha nyɛla yim. Tuuli, a yi kana ti yuli a nudirigu zuɣu din ʒɛya ŋɔ, pini ka bɛ ku n-wari binwarita ŋɔ maa. Pukpariba pam nyɛla ban kɔri pina ŋɔ n-warita. Pɔi mi ka bɛ ti wari, di nyɛla so shɛli a ni pun doli la. Domi saha shɛŋa beni, a yi ko pini ŋɔ n-naai, bimbila ŋɔ nyɛla binshɛɣu din yɛn niŋ zaɣ kura zaaha. Di mi niŋ zaɣ kura ka a yi sibi li ti sa, di lahi ka yaa. A yi lihi n nuzaa zuɣu ŋɔ, Bimbili shɛli n-zaya ŋɔ bɛ di bakɔi dibayi m-bala. O ni sali ŋɔ maa, di ku lahi tooi wari. Di mi bi wari, a ku nya a ku kɔŋ kpuɣi viɛnyɛla. Anfooni din zaya ŋɔ gba nudirigu zuɣu ŋɔ wuhirami kadama o binwura maa nyɛla din pun kurigi ka o naan yi sibili ti sa ŋɔ maa, din che ka o bi tooi kɔŋ nya pam maa. Ti lihimi dimbɔŋɔ viɛnyɛla ka kpuɣi lala soya ŋɔ maa zaŋ chaŋ ti binwarita waribu polo. Di lee ka a yi wari bimbihi ka di ti niŋ vari anahinahi, di saha n-tu ni a sibili ti sa. Di ti paai lala, binwala ŋɔ nyɛla binshɛɣu din yɛn nyɛ kaman bakɔi dibayi laasabu. Amaa yaɣ shɛŋa beni, di dolila bɛ tiŋgbani wɔmaha ni luri shɛm ni di mahigu ni di chani ti jɛndi shɛm. Luɣ shɛli polo a ni yɛn ku ŋɔ maa bee a ni yɛn wari a binwarita ŋɔ tuya ka di nyɛla a lihila viɛnyɛla shee ka chaŋ ti wari li. A yi yɛn wari bini, chɛ ka di mirila kulibɔŋ naŋgbangburiŋ bee mahili ni be shɛli ka ni tia mahim gbuni pam n-di nyɛ li, din tooi guli ka taɣi biŋkɔbiri ni binnɛma saɣimbu. Din lahi tooi sɔŋ a yɛn wari binwarita, lihim luɣ shɛli polo a ni yɛn wari ŋɔ maa. A yi ti yɛn sibi li ka di kpaɣim taba, di sibbu yɛn tomi, domi a yɛn sibigi shɛŋa ni kabisi ka shɛŋa mi jila di yi ka yaa viɛnyɛla. Mi ka a sibi li sɔŋ ka di yuui ka a zaŋ chaŋ ti sa jila ŋɔ ni kuui. Ti lahi kpuɣim ti nini lihi. Tiŋgbani yi mali alaafee, di chɛ ka a yi warila bini ni. Di tuya ka a yɛn warila binwariti mi ka a di chani ti wari li yaɣiri ni be shɛli, lihimi taŋkpa shɛli din mali wɔmaha. Ti yɛn zaŋ bimbina bahi ti binwarita, di tu ni ti lihila luɣ shɛli polo bimbilli ŋɔ maa ni simdi shɛm. Din pahi ata ni ti kpahi m-baŋ n-nyami ti baŋmi saha shɛli ti ni yɛn tooi wari ti binwarita ŋɔ maa ka di sɔŋ ni ti. Bɛn ku bahim nyaaŋa nyɛla mita zaɣ yini zaŋ chani mita pia sunsuuni. A pini yi yɛlimmi paai lala, din ŋuna a ni tooi gbubi li viɛnyɛla n-lihi li ka di zooi, ka tooi sibili ti sa ka di ka yɛtɔɣa muɣisirili. A yi kɔpini ŋɔ naai, di dii chaɣiri yɛlimmi pam. Di lahi yɛlimmi ti yaɣi bimbilli ŋɔ di sibbu shee ni ti lahi muɣisa. Chɛ ka di yɛlim ŋmaai saɣisi. A ni tooi baŋ kalinli shɛli a ni yɛn tooi kali bimbiɛlim ŋɔ ka di tooi sɔŋ zaŋ chaŋ a baa yɛliŋ bee a kukɔɣu yɛliŋ tariga ka a tooi sa ka di saɣi. Ti labimina ti kpuɣi ti nini yuli. A yɛn wari binwarita, di tu ni a lihi saha shɛli a ni yɛn wari li ŋɔ maa, di saha m-bala. Luɣ shɛli polo a ni yɛn wari li ŋɔ maa, a ni tooi gbubi li viɛnyɛla ka naan yi pili waribu. Din pahiri bunahi, soya ŋɔ zaa tuya ka a gbubi li viɛnyɛla, din chɛ ka a bimbila ka di mali yaa. Bimbilli yi viɛli ka mali alaafee, din chɛ ka a tooi kom kpuɣi viɛnyɛla, mi ka a chaɣiri kuui chɛ ka di nyu kom viɛnyɛla n-tooi n-kpaŋ ka a naan zaŋ li ti sa. Malosi ɲuman, N'i b'a fɛ ka malosi ɲuman bɔ, i b'a bɔ yɔrɔ ɲuman la, nɔgɔ bɛ yɔrɔ min na. Pɔi ka a ti mali bimbili shɛli m-mali alaafee, kaman shinkaafa, di tu ni a yina ti chaɣiri di bi viɛnyɛla n-kuui. A yi chɛ li naai ka a diɛl li n-zaŋ li niŋ kambɔŋ suŋ ni, ka pɔhim dii ku tooi saɣim li ka binnɛma gba ku nyu li, ka di tooi yihi di daalaafee. A yi niŋ dimbɔŋɔ zaa, kpaŋmaŋ ka a nya kpam n-ŋmiri li bee ka a nya peenta zaŋ peenti li. T'i bolo, i bɛ pɛnjiri ta ka pɛnjiri, ka si do o fana la ka daga fa. Bimbilli nyɛla binshɛɣu din ni tooi pili bilibu bee din kpa ka a naan yi zaŋ li ti biri. Zaŋ li lɔhi kom ni ka zaɣ biɛri la du m-pani na ka a pahi li bahi ka naan yi zaŋ li chaŋ ti biri. Di bi chihiri ni a chɛ ka di neei biɛɣu bee daba ayi ka a naan yi biri li. Hal di ku kpa jila, di ku kpa ka a zaŋ li ti biri. Din pahi anu ŋɔ nyɛla binshɛɣu din wuhiri ti kadama pɔhim tuya ka di bela bimbira sunsuni. Pukpariba zaaha nyɛla ban mali bimbiri yinsi ka di muɣisiri ba pam zaŋ chaŋ di biribu polo. Binwarita bela di ko ka naan yi chɛ a ni yɛn biri shɛm. A yi baŋ li biribu, din gu a ka taɣi a liɣiri saɣimbu, ka a wahala lan baligi. Di zaaha yoli, a laɣiri ni bahi bahi yoli. Pɔi ka a ti biri bimbira, chaɣi pɔhim shɛli bee waliginsim be di sunsuni. Ti lihimi bakɔi dibaayɔbu sunsuni, di galisiya gba pam, domi din mali yaa n-lahi kpaŋsi di kɔba ni pɔi ka a naan zaŋ li ti sa. Bimbilli tuya ka di yɛligimi, a yi ku sa li saha shɛli la, ka di tooi n-to n-to jila n-naan yi yɛligi n-kpaŋ zani. Ɔ, o din daya ba mɔgɔ la. Ti lahi labimina ti nya kpe. Lahibali ŋɔ wuhiri sokam kadama ti baŋ ma ni saha shɛli ti ni be ti bimbira la puuni la, ti mila kalinli shɛli ti ni bɔra ni ti zooi zaŋ n-ko ka tooi saɣi ti. Chɛliya ka ti kana ti kpuɣi dimbɔŋɔ. Bɛ ni yɛn mali alaafee ka a zaŋ li ti sa, a ni nya ka di tooi yɛligi n-tooi to jila n-gbaai luɣili kam. Ɔ, n'i k'i b'o turu, a bɛɛ bɛ kari-kari. A para ʒili nana an kala. P21. Ti ni pun bɔhim shɛli tuuli la, kɔbu nyɛla binshɛɣu din sɔŋni zaŋ chaŋ waribu polo. Kilomita 2 nyɛla binshɛɣu din n galisi a yi zaŋ chaŋ ti maɣisi kilogiram 5. Pumpɔŋɔ, ti baŋya, ti daa bi mi kilomita 2 din gari ŋɔ maa. A yi yɛli a pini yɛliŋ yi saɣi lala, din tooi chɛ ka a sibi nti sa ka di saɣi. Yi bin na, a ni ti tɛmɛ kilo fila di kam. Ti ni kuli bɔhim shɛli ŋɔ tuya ka ti yina ti kali. Bimbira dibala n-tu ni a kali nti sa a puni. Di soli kuli nyɛla zaɣ chɔɣifu. A ni yɛn niŋ shɛm nyɛla wula? Ti malila square mita 100 ka a ni tooi kpuɣi li zaŋ chaŋ kilogiram 2 ka di tooi lahi sɔŋ a ka a baŋ a ni yɛn tooi toogi a nukurigu shɛm bimbira ka di tooi saɣi a nakpahi tarigi shɛm. A yɛn wari binwarita, di nyɛla binshɛɣu din nyɛ barina pam ban ti a yi bɔri ni a sibili ti sa luɣ shɛli polo. A mi ni saha shɛli ti ni ʒɛya ŋɔ, binsara nyɛla binshɛɣu din mali yaa. A yɛn sa li, di tu ni a sa li pɔi ka kom na beni. Yaɣ shɛŋa beni ka a yɛn sa li nakpaa zaɣ yini, di galisiya. A yɛn sa nakpaa zaɣ yini ŋɔ maa, di tu ni a mi a yɛn niŋ li saha shɛli ka di ku kuui. Nakpa yini nyɛla binshɛɣu din nyɛ kaman kilɔgiram zaɣ yini zuɣu. Bimbira shɛm a yɛn zaŋ shɛli tu ka a kali li pɔi ka naan zaŋ li chaŋ nti sa. A yi mi dimbɔŋɔ zaa, din sɔŋ a ka a tooi kali zaŋ chaŋ a sabu kam polo. Di dolila saha shɛli nyiŋgbani yɛn sa li ŋɔ maa ni a tiŋgbani yaa ni nyɛ shɛm, ni kom din be di puuni nti pahi amaŋmaŋ ni lan mali ko shɛli n-kpɛri puu ŋɔ ni ni a yɛn tooi lan gbubi bimbira ŋɔ shɛm ka di mali yaa. Ti lahi cham ti nya pukpari ŋun be m-mali yiŋa bɛ ni gbubi bɛ bimbila shɛm ka di mali yaa. Bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban mali so shɛli bɛ ni tooi kpuɣiri n-siɣira di ba bɛ ni di wɔribu shee. Ti lihiri m-bɔŋɔ nim zaaha, di vie ashili ti ti kadama ti miri ka ti yi chaɣisi a ʒiri ti bimbira chana. A yɛn ko pini ŋɔ n-sa a bimbira, kpaŋ a maŋ ka a ko pini maa ka di du ka tiŋgbani ŋɔ lan mali yaa. A ni tooi kɔri bimdina ti yuɣiri pɔi ka naan yi bahi bin ʒi ŋɔ. A yi bahi naai ka a lan tooi taŋkpaɣu yuɣisi di zuɣusaa. Chɛ ka pini ŋɔ noya dundu ka kom ku tooi ʒi li chaŋ, domi a yi chaɣi kom kana n tooi ʒi bin ʒi ŋɔ chaŋ ka di bi bili. P28. Teema, tiŋgbani yi ka yaa bee a yi wari binwarita ka di gbum taba, din na nyɛ zaɣ bihi ŋɔ maa, di ku tooi zooi viɛnyɛla. Chɛ ka a bo nyukaansi bee kaɣa m-pɔbi li. A ni yɛn pɔbili nyukaansi shɛli bee kaɣa ŋɔ maa, din guli ka chɛ binnɛma saɣimbu nti bahi binkɔbiri. Pukpari shɛba beni, bɛ malila kaɣa n-yɛrigiri pɔbiri li. A yi pɔbili kaɣa ŋɔ ni a dii ti kpara ka a paai li. Ti baŋya ti ni pa bɔhim shɛli ŋɔ maa din sɔŋ ti zaŋ chaŋ ti binyɛhiri waribu polo. A yi wari li naai ka a bahiri li kom hali ka di ti bili. Di dii chɛ li bahi ka bi bahiri li kom. A yi bi bahiri li kom di ku mali yaa di koba ni. P32. Saha shɛli kom ŋɔ ni yɛn bahira, kom ŋɔ ni bahi naai mi ka a chaɣiri di n-yɛligi n-doyi pasi. Din tooi chaɣi kom ŋɔ lahi ʒili chaŋ. Chaɣiri noya du ka kom ŋɔ ni tooi dɔni luɣ yini. A ni yɛn bahi li kom ŋɔ naai, Chɛ ka a haŋkali zaa bela pini ŋɔ shee. Di yi du bee n-tuhi, bɛ ka a chaɣiri bi silim yaɣ yini bee n-ŋmaligi yaɣ yini. Di lahi kpala talahi ni ti baŋ ni ti pini shɛli ti ni yɛn wari ŋɔ maa, di yɛliŋ ni tooi saɣi santimita 10, din chɛ ka di kom nyubu ni di saɣimbu nti pahi ko biɛɣu ni tooi ʒili chaŋ ka di bala. Chɛ ka a pini ŋɔ bee a viɛlim ŋɔ noya ka di du n-du, a ni tooi n-taɣi li n-sɔŋ ka kom ku tooi ʒili n-chaŋ. Saha shɛli a ni yɛn sa la, chɛ ka pɔhim lahi be di sunsuni, ka bimbira ŋɔ ka di lahi mali yaa n-gu ka taɣi binnɛma saɣimbu. A yi biri wari li naai daba ayi zaŋ chani daba ata, a ni nya ka di pili kpabu. Yaɣ shɛŋa beni poloya nti pahi binnɛma bi saɣim ni bimbila ŋɔ. Pukpar shɛba ban be Mali polo ŋɔ, bɛ malila bɛ ni mali so shɛŋa n-guri ka taɣiri poloya ŋɔ maa. Ban yi niŋla yɛlim n-ŋmiri bimbira ŋɔ n-zaŋ n-ti wari. Ti mi bobili ŋɔ na, tama maa ni bi saɣi taba maa, ti mi mila ti yɛn niŋ shɛm n-zaŋ nyukaansi n-yɛrigi pobili ka di gu ti ka taɣi binnɛma ŋɔ saɣimbu. A yi lahi yɛrigi a viɛlim viɛnyɛla din tooi gu ka taɣi sabi miri biɛɣu ka kom ku tooi ka ti ʒi a binnɛma bee a bimbila ŋɔ n-chaŋ. Lɛbigim viɛlim ŋɔ noya ka di chɛ ka a bimbila ka di jila mali yaa. Saha shɛli a ni wari li naai la, kom nyɛla binshɛɣu din yɛn kpe di puuni. A yi bahiri li kom viɛnyɛla, taŋkpaɣu ni nyu n-kpe di puuni ka di tooi m-bili ka ba jila viɛnyɛla mali yaa. Di yi ti paai lala, di chaɣi kom ŋɔ nyuu naai ka a naan yi kana ti sibiri li. Pukpari shɛba beni ka bɛ yi n-wari naai, bɛ gɔriti naɣibina n-ti yɔɣiri li. Din tooi sɔŋ li ka di tooi m-pahiri daalaafee ka lahi tooi pahi li kulim ka binnɛma dii ku tooi lahi saɣim li. Ti bɔhim yɛla pam. Ti bɔhim ti yɛn niŋ shɛm n-sa bee n-wari bimbira ka di mali yaa. Yaɣa dibayobu ŋɔ zaa ka ti bɔhim. Ti ni labi kpuɣi li, ti ni yɛn gbubi li shɛm, luɣ shɛli polo din tu ni ti wari li, ni di di yɛligim ni nyɛ shɛm, bimbir suŋ shɛli ti ni tu ni a biri, ni a ni yɛn tooi gbubi li ni jilima ka pɔhim be di sunsuuni shɛm, ni di gbubbu gbubiri suŋ polo zaŋ chaŋ di saɣimbu. Ti ni lahi labi ti yuli pɔi ka a ti n-wari binwarita. Bimbilli maa tuya ni di nyɛla vari anahi ka a sibigi li n-ti sa, din chɛ ka di tooi mali yaa n-wari di bilim ni din tooi zooi viɛnyɛla ka a tooi n-nya anfaani zaŋ chaŋ a kpuɣibu shee. A ni yɛn wari li luɣ shɛli polo, di tu ka di baɣila kulibɔŋ naŋgbangburiŋ bee mahili shee. Tiŋgbana ŋɔ shɛŋa beni di kuli nyɛla bahi ka a yi kuli wari li di mini kom n-yɛn bala saha shɛli kam. Mi ka a mi chaɣi a viɛlim ŋɔ sirigi do yaɣ yini kom ni ʒi a bimbila chaŋ. Bimbiri shɛli di a yɛn biri ka di nyɛla mita zaɣ yini zaŋ chaŋ mita pia sunsuni, di yɛla bi to. Di kalibu gba kul nyɛla asama. A yɛn gbubi lala bimbilli ŋɔ shɛm nyɛmi, a yi sibigi li naai, ka a lahi zaŋ li ti sa yomyom, di chɛ ka di kuui. Zaŋmi bimbiri shɛli din mali alaafee nti sa kamani square pia zuɣu din tooi sɔŋ a ka a tooi kpuɣi kilomita pia polo n-sa nakpahi kamani kɔbisinu zuɣu. Taɣimi a bimbila ka gu ka chɛ di vari saɣimbu. Shinkaafa diba ŋɔ malila din mali yaa, di yi lee ka di yi nyu kom viɛnyɛla. Saha shɛli a ni gbubi li viɛnyɛla ŋɔ maa, a tɛhi ni nyin gba yi ti ku. A nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn la domi a ni kpuɣi pam. An fɛ gel. Ti baŋ dimbɔŋɔnim zaaha. Ti bɔri ni ti lɛla ti bipola baŋsim, ka bɛ mi lala soya ŋɔ zaaha. Bihi ŋɔ pam beni, bɛ bi nya baŋsim ŋɔ zuɣu, di chɛmi ka bɛ zɔri n-chani tinduya nti bɔri tuun shɛŋa din ku tooi sɔŋ ba. Di nyɛla binshɛɣu din yina nti kpuɣi viɛnyɛla. Amaa ti ʒi saha shɛli ŋɔ, bihi ŋɔ ni baŋ ti ya ŋɔ bi shɛba beni, bɛ ni kul zaŋ bɛ hankali niŋ kɔbu shee. Bɛ nya nyɔri pam. Bɛ bi lahi chani Bamako di mini Senegal polo ŋɔ nti bɔri tuun shɛli din kani. Yuuni ŋɔ kɔŋko, ti bihi paai bihi 40 n-chaŋ nti kɔŋ nya nyɔri nti kunna ka ʒi cheche buɣima shɛli ti ni mi motonima la n-kuna ka di nyɛla kɔbu ŋɔ maa puuni ka bɛ nya li. Dimbɔŋɔ wuhiya kadama ti yi niŋ nimmɔhi niŋ ti bipola ŋɔ kɔbu puuni, bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban kuli lahi chaŋ lala chandi ŋɔ maa. Ti mi ku tɔɣisi bɛ kɔba ni ni bɛ chɛli kɔbu ŋɔ. Dimbɔŋɔ ni sɔŋ ba ka bɛ tooi maani bɛ tiŋgbana viɛnyɛla n-kɔra n-tooi nyari bindira ka zo n-yi lala chandi ŋɔ puuni ka kpalim be ti tiŋkpansi la n-kɔra. Mali, ka dawlande Mali baba ode.